Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst i channel of course namuntlha hi ta kha hi Ben the President and his music career of course and then of course hi ta tlhela hetelela hi A_A_D_P so ka siku namuntlha of course ra ni ta July ni fika ni nghena ka YouTube ni fika ni search ni ku Ben Mayengani and then of course ni fika ni nghena ni ku Ben Mayengani topic ni scroll ni ya hansi ni fika ni nghena ni ku Malambani as you can see loko ni fika ni nghena la ni fika ni kuma ku oh se Malambani yi na 1 million views as you can see. A se xi bini then president as you can see yi na 1 million views and 1604 views as you can see. So hi nga vula tano, congratulations to Ben the president. So swi ku leyiwa hi yona the largest MP3 ne ka Gaza ka YouTube. Yona the largest MP3 ka ya ka Gaza kahle kahle ka category ya music wa xigaza ni nga yi vula tano. Or la ku yimbeleriwaka hi Xitsonga ku nga ri swa ti-house ka Xitsonga ya a hi vuleni to tano eyi ya tikanyana ku hi nga yi vula xinjhani but hi yona the biggest or largest M_P3 ka music wa xigaza. So hi nga vula tano congratulations to Benny President a yi tirhile swinene swa kala swinene ka Gaza like M_P3 ya xigaza yi fika yi kuma 1 million views swa kala swinene that's why mi kuma ku hi yona the biggest leyi or the largest. So hi ngo tlhela hi cheka tin'wana ta M_P3 kwala ka Gaza hi vona ku hi tini tin'wana ti nga kwale henhla na tona. So as you can see hi nghenini leti ti-music videos leyi M_P3 oh lexi music video va ri nyongeni and stuff like that. So let's see another MP3, another MP3 leyi yi kona ya Henisila ya Swazini hayi i bini 934 so a ni tivi hi nga yi vitana ku xigaza na I don't know hi n'wi vitana yini Hennessy guys I don't know mara i yimbelele hi Xitsonga so a ni tivi hi nga yi categorize njhani. Ha ho la ku cheka letin'wana ta M_P3 Hennessy xi tlhe xi vuya kambe phinda futhi xi lo garateni that's also a M_P3. Liya music video hindza ho oh xo nga rhangani khale ka crush ya mina na i kwala na yena ah xibini yes yes hindza mali ti ti M_P3 ne ya ya M_P3 hi ngo yi katsa na yona u dyisa team sala na yena i kona laha 680 K as you can see hindza papa Rhulani ah yi bini track leyi 647,000 views hayi yi bini leswaku yi be mali leyi then hindza hi ku dali as you can see J John na yena i kona laha 595,000 views. Laha hi vulavula hi ti-M_P3 ntsena la then hi hetelela hi ya mhana vafana ya D_J Slick ka mhani a swi twisisi kahle kasi a hi xa makhombo swi endlisa ku yini kasi guys hi hlamuseleni. So as you can see hi leswi nga yimisa swo swilo la but however Benny the President hi yona yi nga na the largest or biggest M_P3 ka Gaza at the moment. Yeah and then of course hi khe hi hindza ya ka A_A_D_P so A_A_D_P se yi na ti-structures of course as you can see kwalano hayi wa swi vona ku ku na structure xa le Mpumalanga kwalano tanihileswi mi swi vonaka and then of course tlhela ku va ku se ku na structure xa le Johannesburg so ku le ku tirheni swinene ku le ku tirheni swinene hayi ho so of course hi ta hi kha hi hetelela hi ti-video clips ta these structures hi ta sungula hi le Mpumalanga leti to hetelela letiya ku ta ku ri eJohannesburg loko ku ri a mi nge za mi subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe. Viva AADP, viva! Viva! Viva President Mayengani, viva! Viva! Viva President Mayengani, viva! Viva! Sayithatha iGauteng, sayithatha! Sayithatha iGauteng, sayithatha! Ayiteka Limpopo, ayiteka! Ayiteka Limpopo, ayiteka! Kwavivu peni na mngaviva! Kwavivu peni na mngaviva! Kwavivu peni na mngaviva! Kwavivu Gaddafi nami ngaviva. Kwavivu Gaddafi nami ngaviva. Kwavivu Msapa nami ngaviva. Kwavivu Mayanda nami ngaviva. Awuzwe masoja. Awuzwe. Awupheni uzosinika ibhazu. Awupheni mayengani. Awupheni uzosinika ibhazu. Sinethemba kupheni. Sinethemba kukhomanda yethu. Sinethemba kupheni. Sinethemba kukhomanda yethu.